Omaitense ogimanya sayo kubanga ngwete aende gento gokiabere teringo omenyo boire netakere gwatwara enkora enkong'u gwakora egento gekorunga moving on, yani genderera na maisha. Omaete no ababisa baito bagogete bono ng'encho tabwatira naende toisiko genderera ng'a tokomenya birara okuno okuba omogoko, yani okobaisa babu yokogoka busa nong'igwete tiga korera etakere bono tutware egento gekorunga ki nki bono torakora next. Murori onya gwakera esi muwakiri mugwakirare mbuyare kabisa jengambe nere moe birengereri biane bono otakeire oru noiska uki uramenya no Nairobi yake pero jirende wanto kumanya nkinaenda umubisa nkinaenda abangete next ntokumanya nongigwete lakini otaragenda ntaragamba nere nande ntaramanya nga nanche kotogokomenya ebintu mbiro takiro kore egente getangani timbasa kuigunga kwarura isika wachire muonde ebenge sare ebembo chabeli ebe makumba ebe nonde bwese kinyoreke nongigwete tokumanya sai nkike bangire ntokumanya komiti gire ntoyo anda bono ndete turate kemenga no musani urate ko tuyibera siri ngange ntokete babangete nongigwete kabere monto tata chaga muchia ebe nsigara ebe nonde bwensi moso metenere busimuka kolete kende nere muntu tuanjira monta tacha especially buchabeli na antivirus osoro na mukae nonde bwensi uraro rengangu ekoraro musani gochaga oinera adui mukubwa kwangigule pera ibwika ibwata bune ntakana tutaka busani side ngwaro yo ndaka gochaga gokonya sigara na tacha ngese neba kera ari gocha gosekereri arore ngai goikeire nongigwete basani mbali gocha bakonya kende musani omuya noyo goikange litukoli byobwate obokongu nongigwete taninga kero mutete goseka kero mutete irana ryo gotwara basani wangigule umusani obono gochimutu nyasaye bweka wangigule takero liye kanisa ora takogenda oswana ekwaya nongigwete ochake no yakubundisa abana aba bakebibiri sino mate kosoma sa no muntu munga tikakolera kombwatire biyara kini naende nebanga netingo gochia to chiko tiko monta go siro bosi otapimeti amaiso biya to komanya gento nki montara be ko bosime saya bantu bateto bokimabwana na abantu abange bube eba igwetango na kure no tigara iko erinda ba onyo bole mobo kwangigure no gende chiro wapima no enaye ngukuguria to gurio nde bwesi chingeni no nye ne duka wansara bono ko chimutu eduka ya moyo katogochi kwangigure mata twa kuiri kur moyo ndege sima mata atiotige pi mbuya twakana muru wabe chibesa twiria mache kururoche mate bono tukumanyereria tiga tumenye ntutweka
nongigwete nombwatete biera kinyo mwana oyo omanyete nabo ndakwana amang'ana mbange buya buna ngosuka gochia webe naende buno narete bosi mboera toti gosaba bosi mochionde nongigwete tokomanya pi ngochende gotema na inche tomiskende kwang'igore bogima bwabeire rito obwororo omonto arakuomi na edaika eyemo otebwatete buya kwang'igore ona muri asomete tukwanire seng'encho ya omwana bono omwana okuwe nayorocha nacha tukwanire naki nateba naki ngochinde gokwana nere mwebirengereri biane omanyete ono omonto omongwana eno omonto omonene bakuunderstand ngomuchinde ko mwebirengereri biane but it's not your mistake tari magosa ao rende akaranje mbi kirae twara okwegena ase kende gionsi ogokora nabo rarire gento ng'ange ekonyarikana lakini kogicha obwate okwegena iga kere egento nabo gekonyarikana eki na egento ekegusu nong'igwete totwara bwoba aende sasoka nano nyasaye arakwa amatuko amange ense eye oise komenya iga gokorera bwaki okorera botuko bwaki okorera rituko rigima kwaraga ya isika okorera bono nabo togochi komenya iga nong'igwete twara omogoko sasoka